To nie jest wbrew pozorom filmik, gdzie żalę się na jakość mojego krzesła, które wygląda jak podrapane przez geparda, ale unboxing zawartości, znaczy nie zawartości, unboxing paczki, która do mnie przyszła. Nie wiem, po jakiemu stoi tutaj ostrożnie szkło, bo nie jest to szkło. To jest mikrofon o takiej śmieszniej brzmiącej w polskim nazwie Shure PG48. Stwierdziłem, że człowiek poważny nie może dłużej, że tak powiem, ciągnąć Shure i tak dalej, super. Nie może ciągnąć na mikrofonie za 20 zł, właściwie za 5 zł z Biedronki. Tego Shure'a mam zamiar podpiąć do tego, że to ładnie widać, tak, to jest EMU Tracker, nie włączyłem stereo, to jest EMU Tracker Pre. Mikrofon nie jest pod USB, jesteśmy poważnymi ludźmi, mikrofony podłączamy pod XLR-y. No i tak, i teraz postanowiłem rozpakować paczuszkę jak prawilne chłopaki z Pragi. Dobra, nie wiem, tak. Postaram nie zrobić sobie przy tym jakiejś strasznej krzywdy, aczkolwiek... czujecie? Żadnie, nie? Fes. Trudilajlala. Nie miałeś pieniędzów, nic. Trudilajlala. Tak więc co oni nam tu ładnego mówią? No, faktycznie nazywa się Shure. No cóż zrobić. PG48, dynamiczny mikrofon, wokal, no śpiewać do niego raczej nie będę, chociaż nie wiadomo, po alkoholu różnie bywa. Interfejs, tak jak mówiłem, XLR. Najgorsze jest to, że większość kabli jest sprzedawana z jednej strony z XLR-em, a drugiej z jackiem, bez sensu kompletnie. A tutaj mamy informacje w kilku dziwnych językach. Wyostrz, małpo. Powinno być coś tam widać. Jest francuski, japoński, chiński, hiszpański, niemiecki, rosyjski, włoski, portugalski. Gdzie polski? O, tutaj pan mówi do Shure'a, jak widać. Shure znajduje się blisko jego ust, wygląda na co najmniej zadowolonego. It's all about performance, motherfucker. Dobra, ale dość żartów, otwórzmy to cudo. Muszę sobie znaleźć jakiegoś paroba, który by mi trzymał sprzęty przy otwieraniu, bo... dobra. Samemu coraz trudniej. Shure. Oh, Shure, that is Shure. Dobra. No i są sprzęta. Co my tu mamy? Jakiś rzep. Okej. Zajebiście. Karteczkę z hasłem Shure. Co jest jakaś nalepka chyba, czy coś. Tak wygląda. Apcybuilder po naszemu. Instrukcja po chińsku i po hiszpańsku. To będzie co do poczytania na kiblu. Limited warranty, czyli jakby się zdupcą. Gratulujemy zakupu nowego Shure'a. A to co? To tak jakby starego kiedyś miał Shure'a. Znaczy, nieistotne. Addendum. Dobra. Kurde, dużo lektury generalnie. Będzie można poczytać. Tak! Czerwona gąbka! Zajebiście. Będzie można robić nos klauna. Super. Dobrze, że nie żółta. Dobra. Paragony. Jezus Maria. Może się cyrylicy jeszcze nauczę. Nie wiem, o co chodzi. Okej. And Shure, that is Shure. Jaka w ogóle, widzieliście taką folię bąbelkową? Jakie wielkie te bąble. Sążnie. Majestatycznie. Tak. Dobra. Aha, sam Shure jest w drugiej folii. Ładnie, że dali już mocowanie do statywu, którego co prawda jeszcze nie mam, ale wszystko w swoim czasie. Sobie znajdę kogoś, kto będzie mi go po prostu tak trzymał przy buzi, jak ja będę robił live'y, no i tyle. Jest mniejszy niż się wydawało. Ucina mi trochę ryła, ale to nie ja tu jestem kluczowy. Dobra. Jest wykonany z fajnego materiału, to jest... co to jest? To jest
metal pokryty takim fajnym, śliskim czymś. Nie wiem, czy tam fajnie wszystko widzicie. Dun, dun, dun. Our new sure, you can be sure that is sure. Tego mamy dużo, bo chyba... Ile tego kabla jest? No sporo metrów. To jest właśnie kabel XLR. On, kto się orientuje, wygląda tak. Część męska, część żeńska. Jak odróżnić? Bardzo prosto. Żeńska to ta z dziurą. Ha ha ha. Pozdro dla kumatych. Oink oink. A można również na mikrofon. Jest dings on off. To jest pocieszne. To jest za małe. Się popieści. To się rzekomo wszystko zmieści. Może być? Oprócz tego jeszcze mamy fachowy pokrowiec, w którego możecie wsadzić swojego siura. Znaczy... W sensie mikrofon. Dobra, tak więc ja teraz wezmę swojego siura i okablowanie, podepnę go do EMU i postaram się wciepnąć jakąś próbkę dźwięku. Gąbka śmierdzi jak pieron. Mam nadzieję, że to po jakimś czasie wywietrzeje, no ale w każdym razie jakość dźwięku myślę jest bardziej, wiele więcej niż zadowalająca. Więc na dalsze testy zapraszam na live'y, linki w opisie, a tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam i miłego dnia.